Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kessú hotá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 27 tarík, 6 mac, 2025. Te añí onárar muúntu ki hotágan hoibólla saidde, yían onora gom gorí kiyal goríba. Goto háliya lóti yíantu kissú báiyainde añáre kessú information ókkol dedde, hotá mozin yían loiyóre añáttun onárar muúntu cámil ówa foijjé. Yíanoré taakid gorí, kessú taakid gorí saiyí de éçe bútore ze hotágin niki hoór foóila cúrut Bangladecór muhájir kempottún Bangladecór focácon miliyóre, RSO miliyóre, ziyán niki manúic zon dóriyóre loigiyói bóli hoór. Éçe hotá hoódde aró hoódde ARSA nam dóredde, ARSA supporter asé de, iínoré duwa dóri feló, en hoiyóre ekkán voice clip ekkán duñrer. Toi añí hotá yíanoré taakid gorár mazé añí ettúr analyze goijjí, e hotágan clear ke clear gollot, gollot maincór gollot hotá. Bangladecór muhájir kempot RSO loiyóre, Bangladecór focácon miliyóre kempottú manúic dóijje hoódde yían bilkúl gollot, yían noó de hotá. Toi RSO ye ARSA re dóri, ARSA loiyóre ducfona ducfoni tákileyó, age tákileyó, ehónor mazé ducfona ducfoni tákileyó feçor bútore raikké, mogor open no dahádde yían dahá zar. Hotá buzí faijjó niya? Toi yíanottú añí e hotágan hoitó saiyum, iín RSO re yó hóraf banon, ARSA re yó hóraf banon. Añára onora ziyán niki tuair, yíanoré no tuaibólla onora kucíc goródde. No, zibáye voice clip tuillé yían, íba honó sóiyi gorí ARSA supporter ó no, no RSO supporter ó no, no Islami Mahazor supporter ó no, no Nobison group-or supporter ó no. Añára nize hoóidde, añára sairomikká duñri dañri añára ehón gorí de, ARSA supporter, ARSA-r member onnán goríyoré endilla ham gorídde, kiyólla sóiyi ziyán niki rasta dekír yían, sóiyi ham ze niki gorér taríkka añára así di. Añára fura koumor fisale, fura koumor muúntu tákiyum, fura koumor fisóttu tákiyum, keéngorí ze niki sóiyi rastat táke. Sóiyi rastat mazé táke, talla zindilla gorá foré, jan, mal, doulot, beggún zodi Allar rastat mazé kurbani gorá foré hoilé, añára goríbolla toiyar así, mogor uán ze tará niki gollot goríbo, gollot yíanor mazé añára honó halotor mazé sáth no diyum. Tóile e hotá ziyán niki soillé, yían bilkúl gollot. Tóile gollot manúic íba hondilla de, íba direct munafekor dorozat. Íba munafek beiman de tolla hotáre engorí emmikká sabiyóre hotá yían hoiyé de. Bangladecór mazé ehón bilkúl nogoríbo endilla ham. Kiyá Rohingya koume, ze honó party. Kiyólla nogoríbo de, eçe Bangladecór mazé kessú maincé lidar baser, kessú maincé ettefak gorér, yíanolla bóli, zodi éçe zodi mazottú zodi endilla ham solibó de zodi óile, Rohingya koume ettefak tuadde ítararé yó biccác gorí nofarér, ar hók tuadde ítara yó biccác gorí nofarér. Endilla kesa hotár mazé. Toi yíanolla añára bilkúl ehón age goijjé goijjé, age goijjé yó. Mogor añára ehón yíanor mazé añára biccác zai nofaijjum, no zaiyum. Tóile yar baade zaiyóre ehón arekkán fúnidde, ehón information arekkán aiccé de, hóde RSO loi Mog bagi loi miliyóre tará zehón giya gorí nofarér, larái goríyoré muúmikká zai nofarér, hoóde Indiyar hókumotóttun modot maiggé, Indiyar focáconottú modot maiggé. Yíano golot, añár dóribanot. Kiyólla? Indiyar hókumote eéne monzokká modot Mog bagiré di nofaribó, Arusuré yó di nofaribó. Kiyólla di nofaribó de? Uggúa Yuhúdi, ibá Musúlman Ruáingga nam diyé de tálla, Arusu nam diyé de tálla, ibá Ruáingga nam asé de tálla. Étolla Indiya honó ettór bekufó no, ar eddur salakó no. Indiyaye zodi endilla Mogoré zodi modot goijjé hoilé, Indiyar matár uottún thak asé de yían Indiyaye zane. Indiyaye zodi añára Ruáinggare hótom goríbolla zodi Indiyaye modot goijjé de zodi hoilé, Indiyare házaro kánthiri, Musúlman kánthiri, ítare maróiya toiyar asé. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanottú aññí e hotágan hoiyúm, Ruáingga koumor bútore ziín néki munafiki beimani goríbolla abas ókkol tulór, onorár hálot same to same. Irane zendilla néki munafekore mizailor fundat bañdíyore duñrar, tuáñrare yó Ruáingga koume, Ruáingga koumor freedom fighter ókkole, Arkan Rohingya Salvation Army zodi endilla mizail zodi zurai nofaredde zodi óileyo, tuáñrare dhoromor fundar tole bañdíyore endilla goríyore tuáñrare maribó. Beggúnor zeduggúne abas tulíba, munafiki beimani zeduggúne goríba, eduggúnor fura sát ke sát leká asé Ruáingga koumottún. Yián hotá mone rakí diyó. Kiyólla honó decé Yuhúdi Nosaraye, noó Amerikane, noó Indiyaye, noó Cinaye, noó Raciyaye Ruáingga koumoré kiliyar gorí hók faito nodibálla, Ruáingga koumoré maribálla, endilla gorí honókiye fabar goríyoré open gorí di nofaribó. Gufoniya zodi dile endilla faribó de, ar noóile open goríyoré honó hálote ma di nofaribó. Ruáingga koumor mujahéd ibá eddúr cókto, zeén néki luwa. Luwattún aró luwa cókto endilla Ruáingga koumor mujahéd, zibá néki Arkanor bútore gét goríyoré fori roiyé, íba yíattún aró cókto óiye. Honó hálotor mazé Arkanoré eri nodibó, onoráttun iín duwa sála koumoré ouzulor mazé félai diya iín onorá kiliyar gorí félai dogói. Kiliyar gorí félai dogói. Onorá zodi ham gorí nofaró de zodi óile, onorá zodi sát di nofaró de zodi óile, onorá zodi hók noloiyó óile, onorá nize mari táko. Onorá nize mari táko. Onorá zodi nize mari notákiyóre, éçe fúañti, Yuhúdi Nosarar fúañti tal di diyóre zodi, onorá zodi Ruáingga koumor dilor mazé zodi duk dó de zodi óile, onoráre honó hálotor mazé Ruáingga koume sári nodibó, eri nodibó. Ruáingga koumor bútore onoráre sair óiye de, onorár funde funde gúredde, endilla ódode hók tuádde manúic onorár funde funde asé. Eén notháijjo, tuáñttú uggúa saá há, tuáñttú uggúa fan há, dinor mazé ebba homot 50 tiya hái felér tuáñttún. Toóu tuñí eén notháijjo de, hámaká íba tuáñr manúic. Hámaká tuáñr manúic, tuáñr dustó. Eén notháijjo. Dustóye gustó bicí há, anuni hái fele. Ducmone honódin gustó hái nofaré, yián kiyá rakíyo. Onorá hodún ducmoni gorí saiyó Arkan Rohingya Salvation Armyre. Ekke ekke hoi ekkán Ruáingga koumor nam di hoi ekkán zulum Arkan Rohingya Salvation Armyre goijjó. Yíanottún Arkan Rohingya Salvation Army ehón úñciyar óiyoré eddúr powerful boinné dé, úde onorá goijjó dé. Toi yíanolla bóli hoóidde, aññí onoráre ziyán néki hotá hoór, hotá dir, yíanoré onorá gom gorí báfi soó, saláke bekuf bana, ar ducmone úñciyar goré. Úñciyari Hontára gorí fare dé, úde ducmon zodi fisóttu tákile, íballa bóli, ó manúic uba uñciyar ói zagói. Tóile tuáñra zedún goijjó, edúnor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr honó ekkán hóti gorí nofaró, ekkán hóti gorí faijjó. Bangladecór hókumotor áta, noiya hókumot zibá niki Dhaktor Yunus uiththé, íbar áta Amerikanor Donald Trumpor pawar loiyóre íbare etek gorí faijjó, íbar sóinno sainno, íbar fúañti 8 9 zon etek gorí faijjó, eddur gorí faijjó. Tuáñra thaijjó de ítarare etek goijjé, Arakan Rohingya Salvation Army Rohingyar íba hótom ói giyói. Tuáñra yían goríyore Rohingya koumor Arakan Rohingya Salvation Army íba fura duniyair mazé thaigar boni giyói. Fura duniyair muúntu thaigar óiyore báciyore uçí giyói. Toi yá keéne? Arakan Rohingya Salvation Armyr ze honó uggúa lidar fura duniyair muúntu duñri faribóu. Honókkan muckil uddúa sára. Endilla goríyore powerful ói giyé goi, úde ducmoni goijjó de tolla. Tóile honó ekkánottún faida hásil gorí nofarí, endilla zulum, endilla Rohingya koumore, am pablikore tuáñra endilla zulum goródde, yián de cúndor no, mogor tuáñrar hálot hondilla óibo, zeén niki oinno oinno decór mazé gorér, Irane goijjé, endilla tuáñra ódode mizailor fúndar mazé onorár moot óibo de yían dahá zar. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yían Allah beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, share ókkol goríyore rakíba.